Mpaka pvanu, wandru kamba ni pvanu na wasalia kawashinda wahima pvanu malara wengi. Wali wamba wahitsengelea pvanu mkini wanyu mwatsu wavwereha, pvana shumbile shatoshuka. Ndo kamba wasirahima pvanu, au أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu wa Jamalifu Kwezi wa umuji wa Sima Kamil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. De hukamba leo nisilagua haliji la umwana wa shisima nirongodzao isima Kamil, hapvo ndjuwao mba tsina haki yangu moni pvapvo, hapvo ndjuwao mba wami ne lazima ninrongowe, haipvo ndjuwao mba unu ndo wangu wakati, au pvanu nde pvahanu ya lazima nintsotsoredze hanyi yangu, nisitsotsoredze hanyi yangu. Nisipvoshiya marahaba na hushukuria hulawana ne zihazi zifanyishihao mjini Sima, ne zikao mba zivingwa ne groupe Actualité, zivingwa ne groupe Actualité, na udzima wa umuji wa Sima. Na pvapvo neka leo ridja risirongowa, ritsaha rirongowe kwezi watukufu mba kapvwasi msima wa dhahabu na msima wa fedha. Be wasi wasima rontsi pia. Na wami, nisidja ndjo naha nisidze itarehi, nirongowe mba presque wantru ikao mba nde wakomolewa. Ha hukamba wami mwana we groupe Actualité, wami mwana harimwa e groupe Solidarité, wami mwana wa mjini Sima, nisilagua haya mabavu yoyo mararu. Nidjambiye mba kulul hakuna mi ntsoka harimwa e haki. Rika rizijua na huzijua amba zitsoka halini, mana ritsaha rirengeledze, be de halilo mba kolu mtru amotsaha arengeledze, mtru umenya. Be de ha utiti kwezi ya wantru ikilio mba ne, de walio mabavuni pvani wakomolewao. Wantru wao nisiwaelewa, na wasi lazima niriwaelewe, ha utiti wao, ne pvo ilio mba ibahati ija ipara mba wao de wakomolewao, be wasi riwakomoleyao, na wasi riwafikiriye wajauna. Nisijua ha utukufu, na nyi namunikaliye radhi ndrongo ezi kwelu mana ya farudhi ribwe ishiyo, pvo ilio mba mji wa Sima una shiyo. Na nahika wanyi kamsina ishiyo be wami tsinasho. Pvwaviri wantru pvapvo ruwajuwao, amba yaye yaka mafundi ya umuji wa Sima, waka madhwamana, waenshi pvapvo, wasomedze isima, walawa, wadzade, wala kapvwaka taharaki. Musiwajuwa wantru wo waka pvapvo waka madhwamana. Ntsa ndrongowe mba kula mtru wa shisima ilio mba ne aja akiya mbeli, au aja hesiwa dhwamana yo umuji wa Sima, wantru wao watabu mwiri wa rancune. Wantru wao watabu tabu, watabu udziro. Pvapvo leo ntsaha nrekebeshe umuji wa Sima, niwambiye mba nehika pvwa msima wa dhahabu na msima wa fedha, ritsoja ritambihe mana mi nsijua kula kati tsimwambia nipvo zuzi. Amba nehika wasima, mlawa mwendze, mtsoudhiha be tsijua mba mtru amtruwani nde Sara Ulube, wo de mtru ikao mba atsongesa, ripara lifuvu la mali ikao mba ne de lifanya we hazi yo pvapvo leo, waye de ahadisi, aenda hoho, ne préfecture ya Maore tarapara hazi raifanya, leo rendrao ripike rirengeledze, kula mwana wa shisima nake hallo. Be ntsaha nimwambiyeni. Wantru ikao mba ne de warengewa, wakomolewa, wana wa shisima, wo wasima, kawatsojua walatsiwa, wala wantru kawatsojua wakamba kasu wavulishia. Na mkera vibe wantru wawe lazima waniwavulishiwa. Be wami nsijua ntrongo. Ntrongo ntsotsaho nirongowe de ini. Nisijua fete mba Sima, ike izingidzwa na la réserve. Réserve zizo yani de zile rongowa mba pulasi za sirikali. Pulasi za sirikali zizo zika zandisa Shongoju, na ika msijua Shongoju yatru inu wantru wamwenda tayi. Vuka vutolwa pulasi hoho ya stade ya Bulu, vuka vutolwa wantru wa miezi ntrongo zizo be zina makartasi, na wasi rilio ne iziyo, na ika wantru wasijo kanyisha ritsobuwa iziyo. Risijua ntrongo ndri, rizijuao. Mana risijua amba Tamroni, yamweshe humwamini, ile ketolwa amba yale de ya mava ya sima. Be vo aka mdzade wa sima, vo aka dhwamana wa sima, akavolwa e plasi ile, wantru wamlishi mba akofanye zihazi zahe vavo. Wasi raja leo, rija ripara amba Mroni hamweshe humwamini. Iplasi yo leo, irengwa na uwagema zahe, de vahanu walio, be yo ika itolwa amba yayo de ya mava ya sima, vavo de vahanu ya lazimu wantru wandadzihe. Iplasi yo, mweshe haudzu, alhamdulillahi, akosaidia mikiri yakofanywa vavo, Mwezi Mungu atsomliva ngema, nasi risihimidia, yabaki, iregia mihono na agema zahe, mana ika ya agema zahe. Risielewa amba, rikana plasi yandisa ha gros, hulawa Bungweni, hushuka. Iyo ika réserve, yakabaki yo muji wa sima, rako ihira ha gros. Iplasi yo leo, irengwa na wantru wajimilikisha. Irengwa na wantru wajivamba yayo, tsi de iyo tu. Vwa wantru wakarenga uvande wa lopitali. Izi plasi zilio vavo, amba zo plasi zabaki, amba nehika wa sima wana ntrongo watsaha waifanye, ilazimu wani wasaidie. Yo de plasi ikomba, risima izimba matru rumuhirao mba Mohamed Bamdu, unu de unu rakomuhira mba Mohamed Salama, alo dukuluwa vavo avolwa. Mohamed alo hensuwa vavo avolwa. Tsi de waye tu, risijua amba vwana wantru warenga, ilio mba wo waka wantru wa muji wa sima, au waka mbeli sirikalini, walo dukwe plasi yo, washia uwana wao wajauna. Vavo leo ntrongo ntsaha nambie madhwamana ya sima, vusike mntru alala mwendze. Vwasike mntru alala mwendze, mana rontsi pia rakojua mba suku isima itsotrenda, rakojua mba suku isima itsotsaha ifanye hazi. Vavo leo, risivendza, rivutseji, ha ushababi we shisiwa sha Ndzuani. Ha sima, risija rashingishiana, sima be namjue amba rangu yarenga Hamed Burhan, au rangu yarenga restaurant rirongoa mba restaurant ingi. Iyo plasi yo muji wa sima, ata mpaka idemedza bandage Diani. Iplasi iyo, de wawao wantru ikomba ne, de wajorongoao labalaba yo muji wa sima, wo kawajana shintru, be shinsho wajana sho angalia, kula mwantru ngwa ka namna ihalo, warenge wajiva. Leo, kavusika mntru atolwa, akarenga wajauna. Wantru wani lazimu wanu wajauna, wavolwa vahano, wakentsi. Wanu wantru wa shisima risielewa. Be ritsaha ridise mba, wantru warenga ha gros. Muvwajuo hushuka libanza lilo, lirengwa na wantru. Wantru wanu warenga vani, warenge nao kawakana hania mba meso, ritsotsaha rirengeledze isima, wo wasima wakarenga wajauna. Kawatsojua waremwa maba, wala kawatsojua watolwa. Risima izi, wakati wa Ahmed Burhani, amba Ahmed Burhani alokomoa nyumba za wantru ikomba wakarenge lapitali. Be leo ramotsaha ritanabahi, risijua mba wao de wabuza, warenga tsena uvande wa ha gros, wao de warenga. Vavo leo wantru wanu watolwao, namuwafikirie wajauna. Ilazimu wanu wafikiriwe, hami nisivelehe sauti yangu umoni mwe groupe Actualité, nisivelehe sauti yangu umoni mwe groupe Solidarité, nisiveleha nami njua mba wami tsa mwana wa shama, bali ta sima, wami msima. Vavo ntsaha wasima, zintrongo zini vwasike msima wa dhahabu, wala vwasike msima wa fedha. Abdallah tso ahimi vavo, arongoa mba leo waye kasina vahanu vwa hwenda. Ehe, zila ze rêve za kasima, zila ze rêve zini za havi. Ila ze rêve ya sima yandisa di havi. Na wasi risijua mba shongo juu, ika itolwa iyo ende yake, de mkabala wa hufanye terrain ya bulu yani stade ya sima, be tsi de ilio lio dago la ntsini. Wantru warenga vavo wabaya, wabaya, wazingaria, ata mpaka leo, vo vakutsaha fanyiwa ntrongo, ivi ngwayende kavani wantru waka kavani, wakomoliwa wajauna. Be vwa vahano mba, wantru wani de vahano wakokentsi. Risoni ya lada ihazi, na huivozea, be ntsaha ihazi vusike mntru wa shisima, avera umo, avundza umo, tsilagua ha iswauti ya mntru wa shisima ikomba ne rontsi pia, Na hika harudi ya mauvandri yatru yanu hunu karisujua raja regia razirongoa, be ritsaha rirongoe mba wantru wao, ilazimu wanu wanahaniwa mana suku Mamedi, ba mdru akotolwa, ajulihano ha lidzina la Mamedi Salama, alovolwa lazervu ya shilapitali, ilo dukulwa kentsi, mana wantru wakotsaha wafanye mkiri. Leo vwaja ntrongo. Ilazimu wanu wanyawe ruwafikirie, mana neka ritsaha rilale fete, ripare na vahanu ringadze fete, be wanyawe ruwatowa washensi ha shizaya, vavo karafanya iyo rakotsaha rifanye, vavo iyo laha waman laha, nistsaha wantru wangalie, izi lazerevu, zilio mba wantru wanu watsojua wavolwa, wavolwa wakensi, wantru wanu wadekazewa. Wantru wanu wa amenajewa be wavolwa vahanu. Pasipo ya hujotia taratibu za umani harina umuji, au pasipo ya hujokamba ule de fulani au de fulani. Na wami nsilali ka nrongowe mba, wami tsakubali mndru atsoko wonsi, ajonifanye mjeni mjini Sima, wantru ikomba de mwarenge zila zerevu, zazingidzo muji wa Sima, bila tsi ha haki, ilazimu wanu wanyi mzilishe mana taabidi, lera aka préfet Sima, alodukua lapitali, bavuni vwe lapitali arenge wajauna, ashiya uwana wahe kullu lhaku, wala ukana murwa, zinde zikolu de rizirongowao, karitsojua rarongowa, nami nsime izi tsine ziankili zangu, manga kolima vavo ako tabu ntsuzi, amba iyo plasi ya sirikali ya lopitali, wantru waka wengi wako tabu, waena ko tabu wajauna. Certain temps, ajatolwa iplasi irengwa, ivolwa wantru spécial de wahao. Wao warende hade wantru wa Sima, wo do wenyo oji wa Sima, wasime so wantru wao warengao, wana wao wasija wajorambie mba wasi wageni, mana wasirona mba karina vwa huketsa la karina vwa hubuza. Be wo wasijipara mba wababao, wana ata wana na mazamba. Vavo leo ritsaha rirongowe kwezi, amba ipulasi zilio bavuni mwe Sima zakabaki, wantru warenga wajaritisha, wantru warenga wajangishia, ilazimu wanu wantru wajauna, wajue mba muji usenda na hutrendra, ilazimu wani ziplasi zo zike libre. Wantru wao, ilazimu wanu wajuluhana wajauna wafanyiwa tabuhithi. Iyo ntrongo mba zibaki harimwa amatsu yatru, na wasi be sha karashinda rafanyia wantru wa ntrongo itsoko yontsi, be ritsorongowa. Vavo leo risona, wantru ikao mba de walio bavuni, na ligitro la Mrangazi walio mba ne leo wakomolewa, nirongowe mba wantru wawe lazima wanu wangaliwa, wasike na tashaushi, wasivere ya maumo, mana wasi lazima nirijivwe no watukiwe. Ntsaha nirongowe vwa plasi, yandisa rangu Haguro, ritsoirongwa mbe plasi yo ina plus de 2 kilomètres, iplasi yo irengwa na wantru wawaha nyumba zao, wajitagirisha. Yani ritsaha rirongowe, amba rangu yandisa restaurant. Vwaka nyumba tsile vale, yaka nyumba ya enseignement. Wasima wakubali mbe nyumba iyo, ilidziwa délégué. Délégué aja komowa inyumba iyo, aitowa, yo ika logement ya enseignement, ari alidziwe plasi ne sirikali. Sirikali iyo, kayavinga shintru, bati neka do hungali amba meso wasima watsotsaha wafanye trongo vani, warenge ziplasi zizo, wavazo wantru. Vavo leo ntsaha nirongowe mba, Abdallah nangaliwa, ile vwasike hitilafu, wala tsi de waetu, mana izila zerevu zo za vavo. Nasi risijua na ntrongo mba ne karisizirongowa, karisizirongowa tu, be ritsaha wantru wake harimwa utulivu, isike mba igymnase ijo waho usima, isije ijo ivinge tafauti, tetsongese mba wanadamu wajo manhane, wanadamu wajo tane mare, ristafadhwali, haivo rilio mba si wana wa shisima, ya makaulu yatru, yasike makaulu yatia omani, be yake makaulu ya wantru wangaliyawo ihaki, ihaki de ivi, na mwangalie wantru wao, mwende mwadukwe lapitali hule, mwakamba Mamed Salama, wantru wao wafanyiwa jau vwe lio mba leo muji urenge plasi yao, be tsi de wao tu, na vibidani wajauna, adukwa arenge wajauna, mana risielwa fete nasi risijue mipaka. Karisi wantru wageni, wala wababa tutsi wageni, wala wamaya tutsi wageni, risijua fete zintrongo hali zitsahao zende. Vavo surwa ritsahao, surwa ya amani, zintrongo zifanyishe ha amani, zintrongo zifanyishe hali ya lazimu wani. Risirongowa introngo yini mana musima izi. Wakati wa Johari, wakati rarongowa mba de mimanga mengi, yinde Haguro, vwa wantru walo jirendani. walo djivimie place yo, watabu na minadzi, watabu na mivuri apa, wanyesedza amba wo ndo wa shisima, walazimu wanu warenge, be pvo wantru ka lazimu wanu warenge. Ntrongo zizo karitso zipva nafasi. Na wami en tant que wami mwana we groupe Actualité, itrongo iyo kweli rina ntsi mbovu, ilio na makulanda, be ntrongo iyo ilazimu niende mashtaka. Izi place izo ilazimu wantru wazilibérer. Na wantru washie wanao pvapvo, ilazimu nirijue, qualité djedje ndo wantru washie wana wao, mana suku ya Ahmed Burhani, afanya udhulumifu, alotoa uwasalia, uwasalia awalishi. Alotolia wantru msimaizi, alowatilie zinyumba moro. Wantru wakawaha lopitali ya Sima, bavuni ne lapitali ya Sima. Walokomolwa zinyumba, be pvo waka wa Sima wa dhahabu, warenga wajauna, kawakomolewa. Pvapvo nde pvahanu riziao rimwambieni mba, wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.